¿Y qué pasó con el escándalo de la gente de Ciudad Isla? ¡Arriba la banda de las Montañosas! Esta noche, ya lo sabes, material estrés presente en esa gran caravana. ¡Saludos a Manolito! ¡Ánimo, señores, ánimo! No le digo a la gente que le gusta que le regalen cosas, que necesita dar a la gente con la mano en el aire, bien prendida. Material estrés poniendo la fiesta en la feria de la piña 2022. Yes.